Ди адыгэ лъэпкъ, ди къуэшхэ, ди шыпхъухэ, сэлам гуапэ фызох. Телелъэмыж нэтыным и сезон ещанэм фыкъыдогъэблагъэ, ныщхьэбэ ещанэ ӏыхьэращ. Ди гуапэу къедгъэблэгъэну дыхуейт пшыхьым Адыгей Республикэм щыщ адыгэ журналист икӏи блогер ди къуэш лъапӏэр Сихъу Аслъэн. Къеблагъэ. Сулътӏан къысхуэгъэгъу. Сулътӏан, къеблагъэ. Тхьагъэпсэу. Сыкъызэрежъугъэблэгъамкӏэ тхьагъэпсэу шъосэӏо. Тэдэ щыӏэ адыгэхэми сэлам фабэ ясэхы. Упсэу, Тхьэр арэзы къыпхухъу. Нтӏэ, ди нэтыным япэм иджы къыбжесӏэну сыхуейщ, иджыпсту нэтыныр занщӏэу эфиркэ къыщолъагъу ди Facebook напэкӏуэцӏым, Адыгей ТВ-м, иджы ди YouTube-мкэ занщӏэу макӏуэ. Аращи, ди хьэщӏэ лъапӏэм хуэзауэ зы упщӏэ щытмэ, и лъабжьэм дей къэфтхи а упщӏэхэри деплъынщ. Нтӏэ, Сулътӏан, къыджепӏатэмэ, мо ди хабзэр апхуэдэущ нэтыным и хабзэр. Биографием деж щӏэддзэу щытщ. Аращи, къыджепӏатэмэ, ди гуапэт уи биографием теухуауэ дэнэ ущыщ, хэтхэ ущыщ, укъыщалъхуари дэнэ, а псори къыджепӏатэмэ. Сэ Сихъухэм сащыщ, Хьакӏэмзые къуаджэм сыщыщ. Сыхъугъ, сыдэс, сыщэпсэу. Еджапӏэр къыщысыухыгъ Хьакӏэмзые, ащ ыуж Адыгэ университетым сычӏэхьагъ, ащ сыщеджагъ. Нтӏэ, абым, абым Дзэ къулыкъум абы ипэ уэ жыпӏащ Къущхьэхьэблэм и районым и щӏыпӏэм фи къуажэр и цӏэр Хьэчэмэзей, ара? Хьакӏэмзый Кощхьэблэ районым щыщ. Хьэчэмэзей. Кӏо Къуажэр тикъуаджэ къоджэ цӏыкӏу. Къуаджэр къоджэ цӏыкӏу Фарзэ псым ӏус, нэбгырэ шъих имыкъупэ дэс. Зэкӏэ псори адыгэ, хьэмрэ нэгъуэщӏ лъэпкъхэри щыпсэурэ а къуажэм? Щыпсэурэр, мыадыгэу щыпсэурэр унэгъуищ. Ау илъэсипшӏкӏэ узэкӏэӏэбэжьмэ, зы мыадыгэ зыпари дэсыгъэп, зэкӏэ адыгэ зэкӏагъ. Ау Гурыӏуэгъуэщ. джы мары унэгъуищ, урыс унэгъуищ дэс джы. Ауэ и нэхъыбэр псори адыгэщ. Чылэр ары. Тэмэм. Нтӏэ, къуажэ дыдэм укъыщалъхуащ, абдейми школэ еджапӏэри къыщыбухауэ къыщӏэкӏынщ, ара? Ары, ары. Тэмэм. А школым Еджапӏэм сыщеджагъ. Нтӏэ, жыӏэ. Еджапӏэм ащ сыщеджагъ, ащ къыщысыухыгъ. Университетым сыщыӏагъ. Тыдэ сымыкӏуагъэми чылэм къэзгъэзэжьыгъ, джыри сыдэсэу сыщэлажьэ. Ары. Хъарзынэ, хъарзынэ. Нтӏэ, Хьэчэмэзей къуажэр абдейм школым къыщыбухащ. Школэ нэужьым университетми ущӏэтӏысхьащ. Ар дэнэ университет икӏи сыт хуэдэ къудамэ факультетым ущеджэну къыхэпхар? Сэ еджапӏэм ыуж Адыгэ къэралыгъо университетым сычӏэхьагъ. Лъэпкъ факультетым сычӏэхьагъ. Адыгэ А Майкоп. филологиемрэ адыгэ культурэмрэ Мыекъуапэ дэт университетым адыгэ филологиемрэ культурэмрэ ифакультет ары сызщеджагъэр. Тэмэм. Ащ Нтӏэ, ыужи кӏо филологие шӏэныгъэхэмкӏэ кандидат диссертациер ачӏи щытшӏыгъ Мыекъуапэ зыщытшӏыгъэр ар. Иджыри зэ жыӏэжыт, къысхуэгъэгъу, уи макъыр тэмэм къикӏытэкъыми, къызгурыӏуакъым. Иджыри зэ. Адыгэ университетыр ары диссертацие зыщысшӏыгъэри. Ха, мис къыщыбухам нэужь, дипломэ къэпхам нэужь, абы иужьи диссертациери Университет дыдэм ущеджащ. Ары, ары. Ар ари филологием и къудамэра хьэмэрэ нэгъуэщӏ нэгъуэщӏымкӏэ? Литературэм фэгъэпсыгъ. Литературэм. Адыгэ литературэр ары, ары. Хъарзынэ, хъарзынэ. Абы и нэужьи уи еджэныр апхуэдэу къыщыбухауэ щыт хьэмэрэ иджыри ущеджа дохутыра хуэдэу? Докторым сыфеджэными сегушыпсыгъ, ау мы къэралым ихабзэхэр тӏэкӏу нэмыкӏ. Къинкӏае къэхъу докторым уфеджэным пае, арышъ, ащ джыдэм сегушыпсэрэп. Кӏо джыдэдэм ӏоф сэшӏэ, ащ нахь сыпылъ. Докторым Алахьам ыӏомэ тыфежьэн, тӏэкӏу шӏэ, теплъын. Тхьэм жэмэ, Тхьэм жэмэ, ари фӏыщ. Адэкӏэ сыноупщӏынут мо университетым филологием къыхэпхащ абым ущеджэну адыгэбзэм. Ар дапхуэдэу къыхэпха зэрыхъуар? Адыгэбзэм щылэжьэну апхуэдэ мурад уиӏэу щӏа хьэмэрэ дапхуэдэу а факультетыр къыхэпха зэрыхъуар? Еджапӏэм сыщеджэ зэхъум, еджапӏэр кӏо тфы закӏэкӏэ къэсыухыгъ. Ащ адыгабзэмрэ адыгэ литературэмрэ шӏу тигъэлъэгъугъ тикӏэлэегъаджэ Хьакӏэмыз Нинэ. Ащ джы къызнэсыгъэми ащ дэжь сэкӏо, сыкӏэупчӏэ зэпыт. Адыгабзэр шӏу сигъэлъэгъугъ. Тфы закӏэкӏэ еджапӏэр къызэрэсыухыгъэм пае экзаменхэр сымытэу лъэпкъ факультетым саштэнэу къысаӏуагъ. Сэри адыгабзэм, адыгэ лъэпкъым сыфэлэжьэнэу сӏошъи сыкӏуагъ. Ары кӏо сызэдэгущыӏэшъи джаущтэу лъэпкъ факультетым сыкӏонэу хъугъэ. Хъарзынэ. Мо адэкӏэ дипломыр къыщыбухам и нэужь, хьэуэ, специальность дапхуэдэу къыпхуагъэфэща? Специальностэу сиӏэр кӏо къысатыгъэр кӏэлэегъадж. Адыгэ литературэмрэ адыгабзэмрэ якӏэлэегъадж. Етӏани культурэмкӏэ егъэджэн фитыныгъэ сиӏэу ащ фэдэ специальность къысатыгъ. Ар Культурологиемкӏэ. Культурологие, нтӏэ. Абым, яни школэ еджапӏэм уегъэджакӏуэу ущыт хьэмэрэ сыт хуэдэ яни мис ӏэщӏагъэ? Адыгэбзэр Сэ ебгъэджэну сабийхэр хьэмэрэ балигъхэр хьэмэрэ дапхуэдэу? Сабийхэр ары. Еджапӏэм сыщезгъэджэнхэу ары. Ары специальность къысатыгъэр еджапӏэм сабийхэр щезгъэджэнэу ары. Адыгабзэмрэ адыгэ литературэмрэ. Хъарзынэ, нтӏэ, ари фӏы дыдэщ, лэжьыгъэфӏщ. Сулътӏан, абы сыноупщӏын сыхуейт, мы уи диссертацием и тематикэр сыту пӏэрэм теухуауэ птхауэ щыта? Диссертацием и тематикэр Еутых Аскэр итхылъ сыкъыщытегущыӏагъ. Адыгэ литературэр блэкӏыгъэ лӏэшӏэгъум ыгузэгухэм зыфэдагъэр къэстхыхьагъ. Ары зытегущыӏэтыгъэр, ауи ау сыдми къыхэтхыгъэп. Еутых Аскэр тхэкӏо лъэш дэдэу щытыгъ, классик зыфаӏорэмэ афэдагъ. Ащ ищыӏэныгъи гъэшӏэгъоны хъугъэ. Итхылъэу анахь мыхъунэу апэ алъытэщтыгъэр непэ анахь тэрэзэу, анахь дэгъоу щыӏэмэ ащыщэу алъытэ. Ащ сыкъытегущыӏэныр сипшъэрылъэу зыфэзгъэуцужьыщи, Пэнэшъужъыкъо сигъэлъэгъузэ гъогур сызэрэкӏон фаер джаущтэу а диссертациер сшӏыгъэ. Фӏы дыдэщ, фӏы дыдэщ. Нтӏэ, мис ди нэтыным еплъхэм сэлам къыуахыжащ, Редадэ Тыркум щыщ, итӏанэ Светланэ Нэгой сэлам къыпхуихащ, Ресита Токова ди уэрэджыӏакӏуэ шыпхъу лъапӏэр сэлам къыпхуихыжащ, Марзетэ Хьэкӏэвэ ари сэлам къыпхуихыжащ, ущӏэщӏэхъугъэ, Еутых Турхьан ари сэлам къыпхуихыжащ, сэлам гуапэ, Исмаили, Исмаил Бар. Апхуэдэу сэлам къыпхуихьыжащ. Тӏэ, ди нэтыным еплъхэм псоми тхьэразэ къыпхуэхъу жысӏэнщ, псоми къыдэплъхэм. Иджыри упщӏэ фиӏэу щытмэ, ди хьэщӏэм лъапӏэм. Зэкӏэмэ алейкум сэлам. Нтӏэ, зэкӏи псоми сэлам. Уэ профессиемкӏэ ущылэжьащ, иджы Тыркум укӏуащ, Анкара Хасэм адыгэбзэ ебгъэджащ. Ара, апхуэдэу хъуа? Ары. Тӏэ, Дзэ ар къулыкъум сыт щыгъуэ? Тӏэ, ди таурыхъыр къыджепӏэтэмэ, ди гуапэщ, нтӏэ. Дэгъу. Дзэ къулыкъум илъэсищ къэкӏуа нэуж Чэмышъо Гъазый министрэу культурэм тетыгъ, культурэм и Министерствэ иӏэшъхьэтетэу республикэм ащ къысиӏуагъ адыгабзэмкӏэ рагъэджэнхэу Тыркуем лъэпкъ проект го тэгъэхьазыры ыӏошъи, ащ къызысаӏом дэжь сэри зэу сыкъезэгъыгъ. Етӏанэ ау а проектыр къэралыгъо ӏоф хъунэу щытыгъэми, тӏэкӏу нахьыбэ хъу зэхъум, зишӏогъэшхо мыщкӏэ къэкӏуар Тыркуем щыпсэурэ цӏыф шӏагъоу, нахьыжъ шӏагъоу Шъэжьэокъо Зэфэр. Ар кӏэлэегъадж, усэхэри етхы, цӏыф гохь. Ар къэкӏуагъэу нэбгыритӏум тызызэӏокӏэм Зэфэр есӏуагъ. Къэралыгъо ӏоф мыхъуми, сэ илъэсрэ дзэ къулыкъум сыкъэтыгъэмэ, илъэсыр адыгэ лъэпкъым пае Тыркуем щызгъэкӏон слъэкӏыщт зэсэжь. Ащ ыуж етӏанэ хасэм сыкъыригъэблагъэшъи, ащ сыкӏонэу хъугъэ. Ары икъэбарыр. Сызэрэкӏонэу джары зэрэхъугъэр. Нтӏэ, дзэм и нэужькӏэ Анкарэм укӏуащ, а хасэм адыгэбзэри ебгъэджащ. Ар сыт хуэдэ зэман, яни хьа илъэс, илъэс ныкъуэ дапхуэдэ? Илъэс ныкъо, илъэс ныкъу сызэрэщыӏагъэр. Мы чъэпыогъу мазэу сыкӏошъи, жъоныгъуакӏэу сыкъэкӏожьыгъагъ. Гурыӏуащ. Нтӏэ, абы щыгъуэ мо уи еджакӏуэхэр, студентхэр дапхуэдэу щытахэ Анкарэм адыгэбзэм ебгъэджам щыгъуэ? Адыгэбзэкӏэ яцӏыхуу щыта хьэмэрэ щӏэщӏэдзэу къаублауэ щыту пӏэрэ? Зэфэшъхьафыгъэх цӏыфхэр, кӏо пстэуми сабый ахэтыгъэп, зэкӏэри студент е нахьыжъыгъэх. Зым адыгабзэ ышӏэщтыгъэ, ау тхакӏэ ышӏэщтыгъэп. Адрэм зыпари адыгабзэмкӏэ ышӏэщтыгъэп. Зыгорэхэм макӏэу гущыӏэщтыгъэх. Ай фэдэх къакӏощтыгъэхэр. Кӏо тхьамафэм тӏо зэрезгъаджэщтыгъэхэр ахэр. Кӏо шъыпкъэр пӏотмэ, ар тӏэкӏу макӏэ ыкӏи ащ сыкъэты зыхъум ыпэ рапшӏэу цӏыфхэр макӏэрэ къэкӏох сӏоти, езгъаджэхэрэм ясӏощтыгъэ, блэшъогъэкӏы сӏорэ. Ау зы сиеджакӏохэм ащыщ сыкъыригъэблагъи ядэжь сызэкӏом, еджэным пае гъогу уанэ сыхьатитӏу къекӏу цӏыфым. Сыхьатитӏурэ ар шӏоӏофэу метром къеӏысхьэ, автобусым къеӏысхьэ, треным къеӏысхьэшъы къэкӏо. Сыхьатитӏу тырегъадэ. Ауж къыгурыӏуагъ аи мэхьанэшхо зэрэфашӏырэр, ау кӏо дунаир зэрэхъурэмкӏэ пстэуми охътэ гъэнэфагъэ яӏ. Сыдым пае тӏора сабыйхэр ебгъэджэн фае, сабый уахътэ иӏ. Ныбжь уиӏэ зыхъукӏэ ӏоф пшӏэщт, унагъо пшӏэщт, бизнес пшӏыщт, улэжьэщт. Ахэм зэкӏэми адыгабзэр адызэбгъэшӏэжьыныр къины мэхъу. Ары сабыйхэр щыдгъэжьын, сабыйхэм нахь такӏыпылъын фаеу, ыпэ рапшӏэу ары щытыр. Укъызэхэсхырэп. Хьа къысӏуагъ. Иджыпсту зэхэпхырэ си макъыр? Нтӏэ, сыноупщӏынут мо Ары. Уэ уи гупсысэм, уи еплъыкӏэм елъытауэ къыджепӏэтэмэ, мо адыгэхэм диаспорэм хуэзахэм, Анкъарэ Хасэм ебгъэджахэм гугъу ехьарэт адыгэбзэ и тхэкӏэр, и еджэкӏэр, мо хьэрфхэр, алыфбэ жыпӏэмэ, алфавит жыпӏэми, кириллицэ алфавитымкӏэ яни гугъу ялъыту щыта, хьэмэрэ тынш ялъытауэ щыту пӏэрэ? Дапхуэдэу уеплърэ? Мыщ бэрэ зэнэкъокъух. Адыкӏэ щыӏэуи цӏыфыбэ сапэ къифагъ. Латин графикэм тытехьажьмэ нахьышӏу аӏоу, кириллыр дэгъоп аӏоу, сэ нэмыкӏ еплъыкӏэ сиӏ. Латин графикэми, хьарап графикэми адыгабзэм ымакъэхэр зэкӏэ пӏонэу къыубытын ылъэкӏыгъэп. Кириллми кирилл графикэми къыубытын ылъэкӏыгъэп, ау непэ, непэкӏэ илъэс илъэсишъэ хъугъэ пӏоми хъущт, адыгабзэр кириллым тетэу мэлажьэ. Кириллым тетэу мэлажьэшъы адыгабзэр ащ зэблэпхъужьыныр, ащ фэдиз атхыгъэр нэмыкӏ пшӏыжьыным ыпэу щыӏэр бгъэфедэмэ нахь тэрэзэу сэ сэлъытэ. Кирилл графикэр зэгъэшӏэгъуаеу щыт. Бо адыгабзэ зышӏэрэмкӏэ алфавитым изэгъэшӏэн псынкӏа, нахь псынкӏ. Уфаемэ кирилл графикэкӏэ тхыгъэнкӏи фит, уфаемэ хьарап графикэм тхыгъэнкӏи фит, адыгабзэ зышӏэрэмкӏэ ащ мэхьанэшхо иӏэп. Зэригъэшӏэнэу фаемэ хьарыфыр тамыгъ. Тамыгъэм сыд фэдэ мэхьанэ иӏэнкӏи фит, а тамыгъэр зэбгъашӏэмэ зэ зэпыуцущт хьарыфхэр. Гущыӏэхэр хьарыфхэмкӏэ зэхэт. Арышъы, ар ӏэпэубытыпӏэ пшӏыншъы, кириллымкӏэ тхыгъэр тфызэгъашӏэрэп пӏоныр сшӏотэрэзэп. Зышӏэнэу фэмыем ушъхьагъу къегъотагъ ай фэдэ гущыӏэжъ. Цӏыфыр фэмые зыхъукӏэ, фэмыфы зыхъукӏэ цӏыфым бэ ушъхьагъоу иӏэр. Арышъ, кирилл графикэмкӏэ тхыгъэшъы тфызэгъашӏэрэп зыӏорэр ышъхьэ сэ сенэгуе. Фӏыщ, упсэу, дахэу жыпӏащ. Иджы мис Левент, ди къуэшым Левент сэлам къыуихыжащ. Сулътӏан сэламыр къыпхуихыжмэ, си гуапэщ, апхуэдэу итхащ. Огуз Джар бэу щыпкъэ къэӏо. Упсэу, упсэу, Сулътӏан. Нтӏэ, псалъэм بالعكس гурыӏуэгъуэщ. Абым щынэмыщӏауэ уэ ужурналистщ, журналист ӏэщӏагъэри бгъэзэщӏауэ болэжь. Ар дапхуэдэу зэрыщӏэбдзар жыпӏэтэмэ и таурыхъыр? Дауэ удихьэха зэрыхъуар журналист ӏэщӏагъэр? Шъыпкъэр пӏощтмэ, еджапӏэр къызэсэух уж Тыркуеми сыкъикӏыжьшъи, диссертациери сшӏыгъэ. Диссертациер сэшӏыфэкӏэ Мыекъуапэ сыдэсыгъ. ӏофыбэ сшӏагъэ, къэрэгъулэуи ӏоф сшӏагъэ. Тыркуем къикӏыжьыгъэ тилъэпкъэгъухэми саригъусэу псэолъашӏэу ӏоф сшӏагъэ седжэфэкӏэ. Диссертацием ыуж итым згъэзэжьынэу сыгу къэкӏыгъ, къалэм ӏофшӏапӏэ дэзгъотагъэп. Арти, зысэгъэзэжьым дэжь ӏофшӏапӏэу щыӏагъэр гъэзетыр ары къысаӏуагъэр. Арти, гъэзетым Кощхьаблэ къэбархэр еӏошъы, Кощхьаблэ районым ихъухьэрэр къетхы. Кӏо, зэрэсӏуагъэу, адыгабзэм лъэпкъ факультетым сыщеджэ зэхъуми, урысыбзэми дэгъоу къэсшӏэщтыгъ, голъэу, ащ ихьатыркӏи зыгорэхэр стхын фаеу хъущтыгъэ, ар къысфэфедэжьыгъ. Ытӏанэ ащ щыкӏаздзэшъи, Минитӏурэ пшӏыкӏуплӏырэ илъэсым гъэзетым сыкӏошъи, джаущтэу кӏо хьаблэ адыгэ чылитф мэхъу. Кощхьабл, Фэдз, Лэшэпсын, Хьакӏэмзый, Еджэркъуай. А чылитфыми адыгэхэр адэсба, ахэми пшӏогъэшӏэгъон ӏэджи ашӏэ. Кӏо, мыадыгэу дэсхэми цӏыфыр тыдэ щыӏэми цӏыфы. Кӏо, шъыпкъэр пӏощтмэ, журналистикэм сыхэхьанэу зэрэхъугъэр сэ зыфэзгъэхьазырыгъэп, ау сыкӏэгъожьырэп. Сыда пӏомэ журналистикэр сэнэхьат гъэшӏэгъон. Цӏыфмэ уадэгущыӏэныр, уаӏукӏэныр, цӏыфхэм апае къэптхыхьаныр Къурӏаными къыщеӏо, гущыӏэ дахэр сэдакъэм фэд еӏошъы. Ащ ихьатыркӏэ укъикӏми, гущыӏэ дахэ цӏыфым дахэ епӏоныр хэти игуап. Сэ пшъэрылъэу зыфэзгъэуцужьыгъэр сыдигъокӏи цӏыфхэм сакъытегущыӏэныр ары. Арти, ар ащ елъытыгъэу сылэжьагъ, кӏо зэрэсфэлъэкӏэу къэхъугъэми къэмыхъугъэми ар ар зышӏэрэр, сэ слъэкӏырэр кӏо есхьылӏагъ ыкӏи шъыпкъэ пӏощтмэ, сыгу рехьы журналистикэр. Журналистикэр Мэхьанэшхо зыкӏиӏэу зыкӏэслъытэрэр журналистым пстэуми ахишӏыкӏын фаеу мэхъу. Цӏыфэу узӏукӏагъэ пэпчъ исэнэхьат къыпфеӏуатэ. Ары къэс ори зыгорэ пшъхьэ къенэ, ори зыгорэ пшӏогъэшӏэгъоны мэхъушъы, бэ дэдэмэ уаӏокӏэ. Психолог лъэныкъомкӏи цӏыфхэм къэпӏоным таущтэу удэгущыӏэщта, таущтэу угу къыдэпщэета, сыфаеп ыӏозэ цӏыфым уеупчӏызэ Фэмыягъэри фае мэхъужьы. Гъэшӏэгъоны журналистикэр. Кӏо, етӏани журналистикэм хэшӏыкӏ журналистикэм хэшӏыкӏ фысиӏагъэр университетыми сычӏэсэу Хъуажъ Нурет ихьатыркӏэ адыгэ журнал къыдигъэкӏыщтыгъэ лъэпкъ факультетым Нэпэгъу ыцӏэу, ащ ыуж сыаспирантрэ ныбджэгъу ыцӏэу журнал Нурет ихьатыркӏэ ари къыдэдгъэкӏын фае хъугъагъэти, журналистикэм тӏэкӏу сыфэщагъэу сыщытыгъ ащ дэжьыми. Нтӏэ, абы щыгъуэ а журналистикэ уигу ирихьыр зэрыщӏидзар университетым ущеджэу щытащ, абыми ныбжьэгъу жыпӏащ, ныбжьэгъу журналри бгъэхьэзырауэ щӏалэхэм я гъусэу къыдэвгъэкӏауэ щытащ. А иджыпсту а журналыр лажьэрэ хьэмэрэ евгъэува евгъэувыӏэжа тедзапӏэр? Гукъао мышӏэми, журналыр сэ сызщыгугъыгъэр журналым бэ еспхыщтыгъэр. Журналыр ыпэ рапшӏэу адыгэ ӏофым тытегущыӏэщтыгъэ, ау адыгабзэкӏэ усэхэр хядгъэутынэу, етӏанэ адыгэм проблемэу иӏэм тыкъытегущыӏэнэу, ащ ыужкӏэ лъэпкъ зэфыщытыкӏэм адыгэхэм мамырныгъэм мэхьанэу ратырэр къитӏотыкӏыщтыгъэ, бизнес Бизнесэу щыпшӏын плъэкӏыщтыр Адыгэ Республикэм тыкъыщытегущыӏэщтыгъэ. Бэ зыуж титыщтыгъэр, шъыпкъэр пӏощтмэ, ау мыр къыдэдгъэкӏынэу зэрэхъущтыгъэ зишӏуагъэ къэкӏогъагъэри Хъунэго Рэщыд ректорыр ары. Тыгъужъ Фатимэ игъусэу, Тыгъужъ Фатимэр ащ ипроректорэу щытыгъ. Ащ ихьатыркӏэ къалэу Москва грант къырагъэхырэ студент журналкӏэ теджэшъи, ащ къытитыгъэ ахъщэмкӏэ, мылъкумкӏэ хэ къыдэдгъэкӏыгъ. Хэ къыздэтэгъэкӏ уж кӏо къэхъужьыгъэп. Мыщ дэжьыми сщыгъупшагъэу зы къэсӏуагъэр, къэсӏуагъэп. Апэ дэдэ журналыр ныбджэгъу къыздэжь Адыгэхэм заӏузгъэкӏагъ бэмэ ахъщэ сомэ мылъкоу хэхьащтыр ясӏозэ къыздэӏэпыӏагъэх. Бэ тичылэхэри къыздэӏэпыӏагъэх, фэшъхьафи къыздэӏэпыӏагъэх, ау зэкӏэми анахь мэхьанэшхо зиӏагъэр Дзыбэ Мыхьамэт. Дзыбэ Мыхьамэт мыщ икъэбар зызэхехым Къэжэр Альберт макъэ ригъэӏуи, ар Къэбэртэе-Бэлъкъарым исенаторэу щытыгъ. Москва щылажьэщтыгъэ. Ащ ихьатыркӏэ минишъэрэ тӏокӏырэ къысфаригъэхьшъи, Ащ ихьатыркӏэ апэрэ журналыр 1000 хъункӏэ зы щыкӏэу къыдэдгъэкӏышъи дгощыгъагъэ. Хэм журнал ышӏын тлъэкӏыщтыр, мыщ фэдэ хэутыгъэ тиӏэн зэрэтлъэкӏыщтыр цӏыфмэ ядгъэлъэгъугъ. Ащ ыуж университетми ышӏошъ хъушъи, амал зэрэтиӏэр къыдэдгъэкӏынэу къыддэӏэпыӏэгъагъ грант ахъщ къэбар. Ау дунаир ыпэкӏэ лъэкӏуатэ. Непэ тхьапэмкӏэ тетхагъэм нахьи нахь псынкӏэу, нахь ӏэшӏэхэу хъурэр социальнэ медиехэр ары. Ащ дэжьым гукъао нахь мышӏэми, журналым къыщыздэлэжьэн куп згъотын слъэкӏыгъэп. Социальнэ медием ситынэу, ыуж ситынэу сизакъоу амал сиӏагъэп. Ар сэри силажьэу къэсыубытыгъэп, социальнэ медием нахь узэрэдэлэжьэн фаер хэутыгъэ журналыр ащ ыпэкӏэ лъыдгъэкӏотэжьын тлъэкӏыгъэп, хэ къыдэкӏышъи. Ары кӏо икъэбар. А журналым ытӏани епхыгъэу тыфэягъ, гущыӏэм пае сэ еплъыкӏэу фысиӏагъэр Адыгэ Хасэм фэдэу нэмыкӏ хасэ джыри тшӏынышъы, гущыӏэм пае. А хасэм адыгэ ныбжьыкӏэхэм адэӏэпыӏэу, ӏофшӏапӏэ къафигъотэу, етӏанэ бизнес-планхэмкӏэ адэӏэпыӏэу, ащ фэдэу тыдэ щыӏэ адыгэхэри зэрипхырэ ышӏынэу амал тшӏынэу тыфэягъ. Купым фонд иӏэу, фондым къихьэрэ мылъкур а журналым къиттхэжьрэ, хэт сыд къытыгъэми, тыда зыдэкӏуагъэми зыфэпӏощтым фэдэу а зэкӏэ тӏэкӏури тхыгъэу журналым къидгъэлъэгъунэу ары сызыфяр. Сиеплъыкӏэкӏэ журналыр апэрэ лъэубэкъунэу ары зэрэщытыгъэр. Ау кӏо гукъау нахь мышӏэми апэрэ лъэбэкъум тышӏокӏын тлъэкӏыгъэп. Кӏо, таужкӏэ джы къакӏохэрэм зэшӏуахынкӏи хъун, Тхьэм къадегъэхъу. Джы нэшӏэхы хъугъэ, социальнэ медиемкӏэ пшӏыщтми, нахь интернетыр бгъэфедэщтми, джыдэдэм къэхъурэ ныбжьыкӏэхэм машалахь чаных, кӏо тащэгугъу ар лъагъэкӏотэнэу. Хабзэр нтӏэ, нтӏэ. Социальнэ медием иджыпсту нтӏэ ди лъэпкъ дэнэ щыӏэм лъэӏэсу щытси, ари нэхъ ӏейуэ фӏы дыдэ. Нтӏэ, Сулътӏан, мо сыноупщӏыну сыхуейт, уэ иджыпсту жыпӏа мы Ныбжьэгъу журналым и ӏуэхущӏапӏэр зыхуэдэт. Ауэ уэ иджыпсту Кушхьэблэ районым и укорреспондент, хьэуэ, Къущхьэблэм и хъыбарым, и Вести, укорреспонденту щолажьэ. Ар сыт хуэдэ тематикэхэм бгъэзащӏэрэ уи лэжьыгъэр? Кощхьэблэ къэбархэм сащылажьэм, ащ районым ихьарэ фэшъхьаф. Тематикэ зэфэшъхьаф. Ар мэкъумэщ мэкъумэщ мэкъумэщышӏэхэм такъытегущыӏа, гущыӏэм пае, еджапӏэхэм ащыхъухэрэм такъытегущыӏа. Районым ихъугъэ зэкӏэри къэтэгъэлъагъо. Цӏыфэу тыкъызтемыгущыӏэ щыӏэп, цӏыфэу щыпсэухэрэм такъытегущыӏэшъы, кӏо, шъыпкъэр пӏощтмэ, непэ щегъэжьагъэу Сэ корреспондентэу ӏоф сыда пӏомэ тэ тиеджапӏэ директорэу къэзгъэзэжьынэу къысэлъэӏугъэхэти хьаӏу сфэӏуагъэп. Тичылэ къэзгъэзэжьыгъэу еджапӏэм непэ щегъэжьагъэу тхьаматэ къагъэжьыгъэшъ, непэ нэс гъогоу къэскӏугъэр згъэфедэзэ ащ сыщылэжьэн гухэлъ сшӏыгъэ. Ау журналистикэр згъэӏылъыщтэп, блог, блог джы щыӏ, джы газет ӏоф щымышӏэми журналистын плъэкӏыщтшъы, амал иӏэмэ блогыр згъэӏылъыщтэп, Инстаграм, Телеграм ахэм ӏоф адэсшӏэщт, амал зэриӏэкӏэ згъэӏылъынэу сыфаеп а ӏофыр, сыда пӏомэ тичылэ дэс цӏыф бэу дэгъухэр, ау нэмыкӏхэми сакъытегущыӏэщт. Сэ блогэу сшӏыгъэм ыцӏэр кӏо урысыбзэкӏэ сшӏагъэ, у нас на районе сӏуагъэ. Тирайон щыхъурэр зыфэпӏощтыр ары. Ащ мэхьанэ естырэп географиер. Географиер ащ мэхьанэ естырэп, Кощхьэблэ районэп, Хьакъунхьаблэ районэп. Сэ сыздакӏорэм, цӏыфэу щыпсэухэрэм, сыздэгущыӏашъурэм сыкъытегущыӏэрэ сшӏыныр пшъэрылъ зыфэзгъэуцужьыгъ. Тэ сымыкӏуагъэми, Тыркуем сыкӏуагъэми сыгу рихьыгъэ цӏыфэу сыздэгущыӏагъэ цӏыфыр къизгъэуцорэ сшӏыщт, Хьакӏэмзые щыщыри къизгъэуцорэ сшӏыщт, згъэӏылъыщтэп, Тхьам ыӏомэ, блогер ӏофыр, журналист ӏофыр, сыда пӏо цӏыфыр, цӏыфыр ары, а зэрэсӏуагъэу, цӏыфым дахэ епӏоныр ари шӏугъэ. Арышъы, амал зэриӏэкӏэ еджапӏэми сыщылэжьэщт, мыдрэ блогри ащ дэсхьынэу пшъэрылъэу зыфэзгъэуцужьыгъ. Мис иджы зы пычыгъуэ къэдгъэлъагъонщ мы у нас на район жыхуиӏэ сайтыр мис Телеграмымкӏэ, ара? Мис мы каналращ. И лъабжьэм ссылкэр и линкыр тхащ. Мы эфирым и лъабжьэм деж иухмэ, Тхьэм жиӏэмэ, ар псоми къэвгъэлъагъунщ. Ссылкэ псоми и лъабжьэм деж. Нтӏэ, иджыпсту уеплъу щытмэ, соцмедием и ӏуэхур ди адыгэ лъэпкъым сэбэп хуэхъуу щыту пӏэрэ? Мо джыри зэ къэӏожьба упчӏэр. Сэбэп сыд пӏуагъ фэхъунущтыр? Интернетыр, мо социальнэ медиер, программэхэр, мис Инстаграмымкӏэ, блог лэжьыгъэр пщӏэхэр ди адыгэ лъэпкъым нэхъ Непэ къагъэсэбэпыфыну пӏэрэ? Къызгурыӏуагъ упчӏэр. Непэ тиадыгэ лъэпкъ иӏоф бгъэцэкӏэнэу уфаемэ, нахь дунае псынкӏэ щыӏэп непэ фэдэ дунай. Узыфаер зэкӏэри щыпшӏэшъущт. Мары о Иорданием нэс ущыӏ, сэ мары Хьакӏэмзые сыдэсэу тызэдэгущыӏэ, тиадыгэ лъэпкъ тырэгущыӏэ. Ащ фэдэ цӏыфым ащ фэдэ амал зэуи иӏагъэп джы къызнэсыгъэм. Адыгэм ӏофымкӏи мыр интернетыр лъэшэу уфаемэ къегъэпсынкӏэшъы, бэ дэдэкӏэ нахь псынкӏэ хъугъэ адыгэ ӏофым, адыгабзэм изэгъэшӏэни, лъэпкъ зэпхыныгъэм изегъэушъомбгъуни бэ дэдэкӏэ нахь псынкӏэ хъугъэ, тэ тыфаемэ. Непэ зэкӏэ тӏамчӏэ илъ, непэ къэралыгъо гъунапкъэ щыӏэжьэп, границэ иӏэп интернетым. Интернетым зэрэдунаеу зэрипхыгъ. Адыгэр зэрэдунаеу итэкъухьагъ пӏоми, непэ адыгэ зыдэщыӏэ къэралыгъом адыгэу къыщынэжьмэ, дунаир тӏамчӏэ илъ, ар къыдгурыӏомэ. Мары джуртхэр аӏо, джуртхэр аӏо, джуртыр тыдэ кӏоми зыхигъэкӏуакӏэрэп, дунаир джуртхэм аӏыгъ аӏо зэкӏэми, ар зы адыгэр ары. Ау ар адыгэм къыгурыӏон фае, илъэпкъ шӏэжь ащ нэсын фае. Тыздэкӏуагъэм тыхэмыткӏухьэу адыгэу тыкъыщынэжьмэ, къэралыгъо тӏокӏиплӏым тарыс. Ащ фэдизым тызэрыскӏэ, тшӏэн фае тыкъэнэжьмэ, тызэрэӏыгъмэ, ащ мэхьанэшхо зэриӏэщтыр. Ар интернетым мэхьанэшхо лъэшэу къыддэӏэпыӏэн амал тиӏ. Пэжщ. Мис мы сайтыр ВК, ВКонтакте къэбгъуэтыжынщ. Ар бзэкӏэ псори урысыбзэщ, ара мы блогыр? Хьау, загъори адыгабзэ къэсэтхы, кӏо мыр адыгабзэмкӏэ ми гущыӏэм пае тэ республикэм щыпсэурэм изыплӏани хъурэп адыгэхэр. Адыгэ текстхэр загъорэ къесэгъэуцох, ау гущыӏэм пае къызизгъэуцокӏэ бэмэ къатхы, адыгэми къыдгурыӏорэп, урысыбзэкӏэ къэптхымэ нахь къыдгурыӏощт аӏошъы, уфай-уфэмыеми ащ укъеуцолӏэн фаеу мэхъу, сыда пӏомэ уигупшысэхэр цӏыфхэм анэбгъэсынэу уфае зыхъукӏэ, ащ хьых. Ау адыгабзэр чӏэсынэрэп, адыгабзэкӏи сыкъыщэтхэ амал зэриӏэкӏэ. Гурыӏуэгъуэщ. Хъарзынэ. Нтӏэ, псоми мы ссылкэр, линкхэр Сулътӏан и лэжьыгъэм феплъынумэ, мы эфирым иух иужь, Тхьэм жиӏэмэ, иухмэ, и лъабжьэм деж тетхыжынхэщ, псори хыхьэу Куэшхьэблэ хъыбархэри къэвгъуэтыжынщ, Адыгей Республикэ щекӏуэкӏ хъыбархэри къэвгъуэтыну. Арэзы къыпхуохъу, Сулътӏан, абым щхьэкӏэ лэжьыгъэ дахэ ибогъэкӏуэкӏ, Тхьэм уригъэфӏакӏуэ. Адэкӏи нэгъуэщӏ упщӏэ сиӏэт, мо къэкӏыпӏэтэмэ, иджыпсту мис блогерхэр нэхъыбэ хъуа адыгэ блогер хьэмэрэ мащӏэ? Дауэ уеплърэ абым? Джыдэдэм блогер адыгэмэ къахэкӏыгъэ блогерхэр бэ тиӏэр. Ау адыгабзэм имэхьанэ къызгурыӏоу, адыгабзэкӏэ лэжьэнэу фаеу, адыгэ ӏоф дэлэжьэнэу фаер блогкӏэ макӏэ. Ари къыбгурыӏонэу щыт, блогыр ежь зэтефыгъэу щыт. Апэрэ блогыр цӏыфым ежь ыгъэгумэкӏырэм къытегущыӏэ пами пымылъэу, ежь ишӏошӏхэр къыӏуалӏэу ащ цӏыфхэр кӏэтхэх. Къысфэжъугъэгъу. Цӏыфхэр ащ зыкӏатхэхэкӏэ ашӏогъэшӏэгъон ащ къытххэрэр. Ар адыгабзэм теуфагъэмэ, адыгэ дунаим теуфагъэмэ шъхьафы. Зыгорэм шӏогъэшӏэгъон адыгэ шхыныгъохэр. Ау адыгэ шхыныгъохэр ашӏогъэшӏэгъонми адыгабзэкӏэ ахэр къэпӏо зыхъукӏэ къагурыӏорэпшъы урысыбзэкӏэ урысыбзэкӏэ нахь Кӏо щымыӏэгъахэм елъытыгъэмэ адэ блогер тыхъугъ адыгэхэми. Ау къызэрэсӏуагъэу тилъэпкъ шӏэжь ащ нэсын фае, интернетыр тилъэпкъ пае зэрэдгъэфедэшъущт. Мо щӏалэгъуалэхэм блогыр ӏуэхугъуэ щӏадзам сыт хуэдэ чэнджэщ ептыфыну? Сыт хуэдэ тематикэ къаӏэтын хуей? Апхуэдэу гупсысэу щытмэ, сыт яжепӏэфыну? Джы шъыпкъэр пӏощтмэ, ежь цӏыфым пшъэрылъэу зыфигъэуцужьырэм елъытыгъ. Реальнэу угущыӏэтмэ, реалэу щыӏэ шъыпкъэмкӏэ утегущыӏэщтмэ, цӏыфым цӏыфым шӏогъэшӏэгъоныр ежьым епхыгъэр ары. Гущыӏэм пае, Кощхьаблэ районым ихъухьахэрэр птхы зыхъукӏэ, Кощхьаблэ районым исхэм нахь якӏас. Ихъухьэрэр еплъыщтхэп ахэр. Тыркуем ихъухьарэми зэ ашӏогъэшӏэгъонэу еплъын, ау ежь цӏыфым ежьым пае укъытегущыӏэ зыхъукӏэ, ыпэ рапшӏэу ар нахь шӏогъэшӏэгъон цӏыфым. Ау адыгэ лъэпкъым зышӏогъэшӏэгъонри адэ ащи блог фэшъхьаф иӏэн ылъэкӏыщт. Ащи фэшъхьафэу гущыӏэм пае дэпхьын плъэкӏыщт. Ау зэкӏэ зэхэубытагъэу зэхэупхъэмэ, хэкӏокӏэнкӏэ щынагъо щыӏ. О зэпшъучъэм елъытыгъ зэкӏэ тӏэкӏури, пстэури. Непэ блогерыр мэхьанэшхо иӏ. Политикри непэ блогерын фае, кӏэлэегъаджэри непэ блогерын фае. Дунаир ай фэдэ хъугъэ. Непэ зыгорэ пшӏагъэмэ, фотографие тепхыгъэу къэмыгъэлъэгъуагъэмэ, умышӏагъэм фэд. Ары дунаир зэрэхъугъэр. Гущыӏэм пае егъашӏыжь анахь аушъэфыщтыгъэ культурэ, етӏанэ милицие, полицие, ахэми блог яӏэн фае хъугъэ непэрэ дунаим. Непэ зэкӏэ зэӏухыгъ. Арышъ, а уахътэм удиштэу ори укӏоным пае пшъэрылъ зэбгъэуцужьын фае. Гущыӏэм пае сэ етӏани блогер аӏо. Блогерым гущыӏэм пае миллионхэр зыкӏэтхагъэхэр, нэбгырэ миллион пчъагъэ зыкӏэтхагъэхэр гукъао нахь мышӏэми, мыхъунэу, дэеу, шӏоеу щыӏэр къэзгъэлъагъохэрэр ары. Ау цӏыфэу ӏоф тэрэзхэр атегущыӏэрэм, проблемэ шъыпкъэхэр къэзыӏэтырэм акӏэтхагъэхэр макӏэх. Хэти къыуиӏокӏы, гущыӏэм пае, орэд къэзыӏоу ныкъофапэу щыт бзылъфыгъэм миллион кӏэтхагъ. Ау дахэу, зэкӏужьэу, цӏыфыгъэ хэлъэу, ӏэдэбныгъэ хэлъэу щытым кӏэтхагъэр нахь макӏ. Ащ щыщэу удэлэжьэн фае. Блогми культурэ иӏ, интернетым культурэ иӏэн фае, ащ гъэсэныгъэ иӏэн фае. Аи улъыплъэрэ къыдыхэплъытэрэ пшӏын фае. Блогер пӏомэ гущыӏэм пае, орэдыӏор блогер зыхъукӏэ, ащ нахь мэхьанэшхо иӏ, ащ нахьыбэ цӏыф едэӏущт. Ау а орэд къэзыӏорэми ащ фэдиз къеплъырэр зыдишӏэжьыншъы, гъэсэныгъэ ахилъхьан фае. Ары зэрэхъурэр. Ау о непэ, гущыӏэм пае, уцӏыф къызэрыкӏокӏэ, ары фэдэу сикӏэлэ дэгъу, сми фэдэхэр пшӏэн фаеу сэлъытэ оӏокӏэ, бэмэ къыбдырагъэштэщтэп. Ары дунаир зэрэхъурэр, ары зытетым тетэу пӏон зыхъукӏэ зэрэщытыр. Нтӏэ, пэж захуэщ жыпӏа, Сулътӏан, упсэу. Адэкӏэ мис ди нэтынхэм иджыри сынакъохыжа Йылмаз Айдын, Эрдал Эрдем къыхыжащ, Неджми Атакин тыркубзэкӏэ тхащи. Мо иужьрей упщӏэр къыджепӏатэмэ, сыт хуэдэ гупсысэ уиӏэ, сыт хуэдэ мурадхэр уиӏэ къэкӏуэну зэманхэм бгъэзэщӏэну уи гум хэлъхэр щыщ къыджепӏатэмэ ди гуапэщ. Кӏо, джырэ рапшӏэу къызэрэсӏуагъэу тиеджапӏэ директорэу къэзгъэзэжьыгъэшъ, амал зэриӏэкӏэ тисабыйхэм садэлэжьэнэу сыфай. Джынэс сэ пшӏэн фае журналист фэдэу саӏущтыгъэ, пшӏэн фаехэм такъытегущыӏэщтыгъэ, проблемэхэр къэтӏатыщтыгъэ, тарыгущыӏэщтыгъэ. Непэ Алахьам амал къыситыгъ, сэ пшъэрылъ къысфигъэуцугъ, а сӏощтыгъэхэр згъэцэкӏэшъущт, сшӏыщтмэ сэ зысыушэтыжьынэу. Ары зэрэслъытэрэр мы ӏэнатӏэу непэ къысатыгъэр. Арышъ, ащ пае мары еджапӏэми сеплъын адыгабзэм, адыгабзэр Урысыем псэурэми тшӏокӏоды, зытетым тетэу къэпӏон фае. Непэ, ау удэлажьэмэ, ӏоф зэшӏомыхын щыӏэп. Арышъ, теплъыт амалэу иӏэхэмкӏэ тяусэщт. Джы мары ори Иорданием ущыщ, гущыӏэм пае, Иорданием щыщэу куп къэкӏогъагъ Хьакӏэмзые. Хьакӏэмыз Русетэ егъэджэкӏо шӏагъо тиӏ. Тыдэ щыӏэ адыгэхэри регъаджэх, Америкэм щыӏэхэри регъаджэх, Иорданием щыӏэхэри регъаджэх. Ащ куп къыфищэгъагъ. Джы мары амал иӏэмэ, еджапӏэм гъэмафэрэ е еджапӏэхэм къадафырэ каникулхэм сэ сшъхьакӏэ слъэгъунэу сыфай, гущыӏэм пае, Иорданием щыщ къикӏмэ, тичылэ къакӏомэ, а зы тхьамафэм тисабыйхэм ягъусэн, тиеджапӏэ къакӏорэ адыгабзэр зэрядгъэшӏэн курс горэхэр татегущыӏэн. А зэпстэури бэшӏагъэу сэ сыгу илъ пшӏэн плъэкӏыщт сӏогъэ. Ау джы амал мары Тхьам къытитыгъэшъы, сэгугъо мыщ къеплъхэрэми джа блог шъыпкъэм къысфатхэхэмэ е синомер телефона яптыми хъущт, тызэдэлэжьэнэу Фэхэмэ, сэ сыхьазыр, ащкӏэ амалэу щыӏэр сэ сиамалэу сэ сфэукӏочӏырэр а зэкӏэ есхьылӏэщт. Мыщ къыдгурыӏон фаер зы непэ. Адыгабзэкӏэ сабыйхэр гущыӏэрэп, адыгэ хабзэр зэрахьэрэп зыхъукӏэ, адыгабзэр язгъэшӏэн фаер тэры. Тэ тырымыгущыӏэу адыгабзэкӏэ адыгабзэр зэрагъэшӏэщтэп. Адыгэ хабзэр тэ ятымыгъэлъэгъоу адыгэ хабзэр ашӏэщтэп. Ар зэкӏэ тӏэкӏури тэры зыӏамычӏэ илъыр. Тэ къытагъэлъэгъугъэм пае непэ бэ тӏэкӏэзыгъэр. Непэ тэ зятымыгъэлъэгъукӏэ, неущи бэ аӏэкӏэзыщтыр. Арышъ, ащ удэлэжьэ зэптын фае. Адыгэу тисабыйхэр къэнэжьынэу тыфаемэ, адыгэ дунай ашӏын фае, амал щыӏэмкӏэ тхьэлӏэзэ. Ары хэкӏыпӏэу иӏэр. Сэ гущыӏэм пае ныбжьыкӏэхэр дэих, ныбжьыкӏэхэр мыхъуных зыпарми къезгъаӏорэп. Тиныбжьыкӏэхэр непэ мыдэгъухэмэ, зилажьэр нахьыжъхэр ары, а ныбжьыкӏэхэр зыгъасэрэр ары. Ары сэ сиеплъыкӏэр. Арышъ, джыри зэ къыкӏэсэгъэтхъы, амалэу сиӏэр сэ есхьылӏэщт, шъукъеблагъ. Тызэдэӏэпыӏэжьызэ мыщ зыгорэ хэтшӏыхьан. Ары сигопэ дэдэ хъут тиеджэпӏэ цӏыкӏу адыгэ лъэпкъым егъэжьапӏэ фишӏыщи, нэмыкӏэу хъугъэ, адыгабзэри мы еджапӏэм щызэрагъашӏэ хъугъэ, нэмыкӏ къэралыгъом ащыпсэурэ адыгэхэр Адыгеим къакӏо хъугъэ. Тиеджапӏэкӏэ ар къыщежьэмэ, сэ сигопэ дэдэщт. Сыда пӏомэ тымакъэ ӏущт. Адыгэхэм зэрэтшӏышъущтыр ар къэдгъэнэфэн фае. Тэр-тэрэу ар тымышӏымэ, паӏо къытфишӏыщтэп. Ары сэ къызгурыӏуагъэр. Упсэу, Султӏан, нтӏэ, ари мурадыфӏщ, апхуэдэ лэжьыгъэ едгъэкӏуэкӏмэ, нтӏэ, ар фӏы дыдэщ, нтӏэ, уэ зэрыжыпӏам хуэдэу ныбжьыщӏэхэр ди нэхъыжьхэм йоплъэ, хабзэри къащтэ абым, бзэри къащтэнщ. Тэмэм. Нтӏэ, тхьэразэ къыпхуэхъу, Султӏан, ӏейуэ си гуапэ хъуащ ныщхьэбэ зэман зэриӏам щхьэкӏэ. Иджы мис Ютыху Турхьан апхуэдэу итхащ, Тхьэм уи гухэлъхэр къыбдегъэхъулӏ, къыбдегъэхъухъу. Апхуэдэу итхащ, къыпхуэхъу, Султӏан. Упсэу. Упсэу. Нтӏэ, куэду си гуапэ хъуащ ныщхьэбэ зэман зэриӏам щхьэкӏэ. Мы нэтыным уи псалъэ дахэхэм, уи гупсысэхэм псори къыджепӏащи, ари ӏейуэ ди гуапэщ куэду зэман зэрыхэпхар. Ди хъеркэ Тхьэм жиӏэмэ дызэхуэзэжынщ. Мо ди нэтыным еплъахэм зыгуэрэ жыпӏэнумэ, хуит узощӏ. Нэтыным дгъэбыдыгыщӏэ. Кӏо, сыд къэсӏощтыр? Тӏэкӏу шъузгъэпшъыгъэми къысфэжъугъэгъу. Хъун горэ къэсӏуагъэу, сыгу къигущыӏыкӏыгъэ бащэ къэсӏуами къысфэжъугъэгъу. Ау кӏо, тилъэпкъ непэ тыдэлажьэмэ, зэшӏотхын тлъэкӏыщтыр бэдэд. Лъэпкъыр къызэтезгъэнэн тлъэкӏыщтыр тэршъы, тызэжъугъэлажь. Псэуми зэкӏэми Алахьам псауныгъэ къарет, шъуибынхэми, шъуиунагъохэми Тхьам мамырныгъэмрэ гъотымрэ рызыкъымрэ арегъэлъых. Алахьам пстэуми шӏу къышъуфешӏ, тилъэпкъи Тхьам егъэпсэу. Упсэу Тхьами, амин жытӏэнщ Тхьэм жиӏэмэ. Упсэу Тхьэразэ къыпхуэхъу. Мис Османи Тхьэм уигъэпсэу, дахэ дыдэ жыпӏащ. Итӏанэ Огуз Аджари ар сэлам къуихыжащ, Ютыху Турхьан упсэу. Тхьэгъэпсэу, Тхьэм уигъэпсэу, си къуэш лъапӏэ Сулътӏан. Адэкӏэ Ори уи лэжьыгъэм тхьауегъэпсэу. уи лэжьыгъэ дахэхэр деплъынщ, соцмедиа мис ссылкэхэр псоми къыдэгъэлъагъунщ. Итӏанэ уи гупсысэм цӏыхухэм ялъэӏэсынщ, Тхьэм жиӏэмэ, дэӏэпыкъуу дыщытмэ, ди культурэм и фӏагъыр псори къэдӏэтыфу щытмэ, ӏейуэ ди гуапэщ. Нтӏэ, тхьэразэ къыпхуэхъу, Сулътӏан, уи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, хъеркэ, Тхьэм жиӏэмэ, иджыри зэ дызэхуэзэжынщ. Упсэу. Хъеркӏэ. Нтӏэ, упсэу. Нтӏэ, ди нэтын еплъахэм псоми жытӏэн хуейщ, мис ди жагъуэщи, ауэ нэтыныр и кӏэм деж нэсащ. Мэрем пщыхьэщхьэ къакӏуэ, Тхьэм жиӏэмэ, иджыри зэ хъеркэ дызэхуэзэжынщ. Псом жытӏэн хуейщ, псом ди нэтыным еплъахэм тхьэразэ къыфхуэхъу, дызэгъусащ. Аращ, мэрем пщыхьэщхьэ къакӏуэм хъеркэ дызэхуэзэжынщ, адыгэ лъэпкъ дэнэ щыӏэу щытмэ, Тхьэм мамыру дунейм фытигъэтэ, узыншэу щыт.